kailangan tamo mo namang akit ngayon itang nung makanano tamong sumaup naman in community. Ramdam taming kasakitan dareng food delivery riders kaya kayong kwento, kareng istoryayo at pisabi tamo anyapin yang milabasa na Sabado, August 12, Mika CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated Benefit Concert na intitulo na sa Upsaup Talakad King Albug. Yapin nungnuka rin kami, ganto. Kaya nyo na. Metong kaya katamong talasuyong reporters, biyasang magkanta. At baluta mo yan, uling metong yakareng minun ang miyembro na ning artist andarita Jen Salenga. Sige, albentaya ining BTR ta. Magsilbiyang santungan ng ating pusong makabalen ang CLTV 36 Linga Foundation Incorporated. Kaya naman metong nga benefit concert inginampang inyang Sabado, August 12. Kambening City of San Fernando Social Welfare and Development Office at miyaniwa pang aguman, mamiyang sao piti kareng kabaleng delivery riders, amisakitan paulining milaba sa pamunuran ng Pong Albug. Actually, yung tulong-tulong na ito ay lahat may bahagi no? Ang bahagi lang ng CLTV 36 talaga ay para ipunin yung lahat ng mga nais makatulong sa ating mga target na beneficiaries, sa mga delivery riders. Etong mga artists, nag-volunteer sila para mag-perform. Kilobning may gitlabing na mabanwa, king saya o dusa, kayan taberering memalen ng CLTV 36, king serbisyo publiko. Ang CLTV 36, ang mission ay to be an enabler of public good. So tuloy-tuloy talaga itong ating mission na ito. Paulining pamibuklod, barakalang delivery riders deng malyaring midinang financial assistance, amalyari rang apan yaning pamangan para king karelang pamilya o pangargang gasolina, agamitan king obra. Kasanteng ning pakiramdam manyaman kayang pakiramdam itang makasaot tamo. At dakalang salamat po karetang ganaganang megdonate. Actually parumingguya po ining kaya katamong gagawa na ini. Pisat man mayari itang benefit concert anyang Sabado. Aldoldo palagi tayo. At Aldoldo mo naman pa-flash tayo ken TV itang kaya katamong GCash account, bank account. Baka ni taretang may katagal bisapan sumao. Kasi neng weekend busy la ring memalen So itang Monday to Friday ini ang gana ken daratang pang Sabado ngayon makapagpatalala pan sao. Salamat po kaya kayo man sinao at may padalang donasyon. Opo. At Sigson, ating pumangot ang makalano tamo po may come up. Kasi bakit kanu rin delivery riders na po nga isip tamong sopan makanano ya po ba may start in planning actually one week mo po yung preparasyon makanano po may gumpisa. Actually medyo salamat kaya tang kukutang mo ngayon medyo masakit siyang kasing as nang kasakit itang potang bisa kan sumao pero balo mo alino man sapat then pondong alikom mo para makasahop ka karen dakal so talagang CLTV 36 Lingap Foundation potang nimisip yung benefit concert o nano mga fundraising para karen benepisyo dareng biktima o survivors na netong kalamidad man-made or natural. Siyempre pakapanigaralan mo pa mo nung nano kaya kang projected na alikom. Kay bat at saka may isipan nung nino karening sektor na mituran agyo mo i-address pa mangailangan kasi king makuyad panahon. Aranasan ta na kasi may teleton fundraising yang ondoy. Kanita dakala naman din sinaup ita teleton yang minabot yang pilan oras mo naman live dapat kanita
alayo pa in foundation. In CLTV, yung bala mo maging nerve center. Kasi, syempre, live tamon at uling free TV, dakal na rin may kapan. Eman, ala pang kaya kanit, paman uso in live streaming, FB, ala pa. Kaya ba't itang tutuki naman, itang yang Medyolanda. Makanyan mo naman, teleton tamo mo naman kanita. At kayang tabeta naman yung Pampanga Chamber of Commerce. May kalikom tamo nga 2 milyon. Mula ka rin, manibatan ka rin miyembro da rin PAMCHAM. Pati rin empleyado da rin kumpanya na member na ng PAMCHAM. O may dalalangan detang pera nga reta, penyalilang relief goods na ikit da ketang VTR na kayabe ako pa karetang mag-distributing relief goods. Ang po paretang bangka kasi may turan na rin kendaan bantayan Cebu. Ita makanyan mo naman, minta kami. Pero sa kami kayong concern. Kasi concern ilang meg-assess at ila kasing kapartner king Cebu na agyudang mag-assess. Social workers lang po pang miyaluwang NGOs. Nasa nena kayong makanyan. Pamag-assess nung nino talaga yung qualified beneficiaries. So makanyan mo naman yung gawata. Kaya ni Pepa Saupta mo naman kayong CSWDO, social worker, happy na ning social welfare office na ning siyudad ng San Fernando para ma-assess la. Kasi ikita mo, nung mabilog ang Central Luzon, taya rugo agyo. O tatsa 5 pesos akwa. Masyado landakal. O yang linawi tayong Pampanga mo naman, naruya taya naman agyo, karakalda pala. So ikita mo, ing San Fernando, baka agyo tayo. So, ketang kaya katamang pamakipag-coordinate karetang aduang grupo. Lalto bala mo, pupulay lang 157. Detang delivery riders. Pero din niya kasi proseso ini kailangan kasi assess no panin social worker para lawenda no impena ka eligible. Kasi dimutla ring tempera Transparent ta naman, although papakit ta mo nung nino i-donate, ang popang nung magkano na itang donasyon. So makanya niya, mabilisan niyang pamagplano. Kasi naman pwede kaya na itang malambatan kasi inipin immediate yang pamanyao, itang bangkanita, panandaman pa, ing saop, nung masyadong malambat, may kapag-recover na labayo la datang dempera o rin saop ka rin. At Singson, ngayon po kasi isabihan na retang beneficiaries tamo. Hindi naman pong artist na nga sabi tamo na alita mo may kasakit, may kinipay. Alita mo, alita. Kasi nung kami po mag-perform, baka alang mag-donate. Ating dyan mo po yung biyasa mag-perform. Balo yo. Yung makatula kanini, kasi aldo na ng Biyernes Bengi, in Petsa na awi ka go, ikami mo nga dua actually BSJ, bilisan mo yung kaya tayong Vice President and Deputy General Manager ni Pagchan. Sinabi ko kaya na siguro kailangan tamong i-activate tayo yung CLTV 36 Linga. Makanya niya naman pala isipan. So may itagpo kami. Actually, yung may kaisip na ot aliwaren delivery riders, Kasi nung lawen mo kaya CLTV 36 Linga Foundation, in talagang target beneficiaries, ketang pamagplano minyang talakad yung foundation, lulan sector, then PWDs, then single mothers, detang women-headed households na vulnerable sector, ang po parang senior citizens. Ila mo talaga yung target beneficiaries na ng CLTV 36 Foundation. Manibat kingibat. Maski king Cebu detang sinopan tamo ka rin, detang kebabay na atin lang anak kay bat ilang gogosa, ilang magobra makanyan, ilang sinopan tamo reta. Dapat sabi naping BSJ baka ngeni pwede talang i-prioritize pa mo rin. Then food delivery rider sana. O sige ako, pakibalwan tanang agad-agad. Ako nyapin Domingo, penigobra niya. Kaya tang Aldo Domingo, kagising ko pa mo, pe mag-chat ko nongan din kaya katamong artist. Artist yan tarita nung karakal nagkasaya kaya ning opisina, although
uling may pili ako, bitis ako, may karatang, pero monitor ko nga ninega-naga ng malilyari. At metong kumo naman karetang mamag-chat ka rin posibleng mag-donate. At pasalamatan ko rin kaluguran ng pong kakilala. Lamig atubiling mag-donate. Ngapin na, tame katanggap tamong donasyon para ka rin kaya katamong delivery riders. Dagdag na po nito, mami niya itamo masyadong may kasakit kening benefit concert tamo at kareng pamamili beneficiaries kasi po yung city government pani muna na Mayor Vilma Caluwag according po kang yung OIC na po ni CSWDO Ma'am Mary Ann Biliwang na metong po talaga kanu kareng buri ng di ng pansin prioridad Mayor Vilma Caluwag then delivery riders. Nyami kataon po na kitang assessment kumbaga akayan tabi tala po karetang pamamili karetang Medinan po. Metong yan naman ni Ma'am Mary Ann Biliwang kasi chinyat kaya mo naman agad nang sinabi ating kung atuang sese artista na i-Krisya po pa'y anes kayata anong kabias ng detang anak tita yan na megkantala reta ketang soka nung buri mula dala ako la yan na bakanta makapag-perform la bala namang makasawap ka rin kaya katamong kabalen damaan ang makanyan. So makatula at sabi na naman sabi ko kakarog ko salo Ma'am Mary Ann ako baka nano kaya kanya na ako pota kami ela dakal deng mag-donate. Kami naman dak NCSWD makapag-back up kami kasi atin tamong pwedeng isao pa financial assistance naman nung mag-qualify lang. Sana karetang aliwan na emiyabe eyo kero gu pagkamal yan koro gu mimimua o manandaman talaga mong dimut mo in available resources ngapin syempre prioritize la according ketang pamantayan detang beneficiaries. Oo. Dagdag ko po, alin mo naman po itang pamikatago na ito pwede tamong sumawag kaling riders tamo kasi aldoldo naman po atin tamong chance, lalo na nung, halimbawa, mag-order tamo na Kota bong mamayad tamo, medyo didinan talang dagdag niya. Tipuling maragol na pong sound beta, karag pamilya. Sa siguro magpapakita na mong gana ka, karela, kasi mapagal po talaga yung obra. Sa nung wala nang tip, magigbaga na katamo. Simpleng mag-thank you po karela, maragol ng sawa. At siguro kailangan tamang mag-update nung magkano na rin lino ba donasyon at makanano na pamye. Karen beneficiaries sa tintanang updated information. Deta pong taulita mong likom, Katsuno Booking 147,000 may git nung ako po magkamali. Pero continuous siya pa rin po. Karen po manalbek ya katamong yeli. Pwede kayo pa pong sumawap magdaong sawap. Dahil tamo po yung blessings tamo. Karen kaya katamong i-apektuan na delivery riders. Nakalasalamat po karetang bisapan sumawap at karetang sinawap na ako po mag-appeal ko kayo nung malyari dagdagan nyo kaya kayong sawap kareng mangailangan kareng kaya katamong kabalen. Baluyo, ala pong malating sawap basta meni bata niya po kaya puso. Kasi nyapin po ating kaming Gcash account, baka nita maski pa alagaya mong dinala na pesos. Potang marakal na rin maragol memory nita. Kasi naman po rin sabihan nung dinala niya mo yung kaya kang dinonate na alayang kwenta ali istumbat niya keng puso mo tao siya keng puso mo yapi na ita At in fact sabi dapin detang makapam niya malati uling malati lang mo naman na panakitan at maragul yang bagay karela itang isaw da kareng aliwa yaping kano'y manyaman sao pita.